Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete munana mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la bonu bwa wenge dimala o langa o kalata bebusedi bepasi mwaba mwemba mlonde miba ndena dimalanga mo esele biso dilongi nja na benno Yesu kawae nomba buya biba na mwalalu na dibua bebuya beba na mwalalu na dibua nja na benno Yesu kawa kanawa kanawa na makwala obwindeya na benwa na benwa okomedi mba musango okotonba maya mongo wala nepemba na sango na benwa na benwa na sidube mwa mwawase na benwa na benwa bwambwa bwese na munyenge na benwa na benwa wase esi bento lambo esibinde ditondolo munyenge mwa mwende Kristo na benwa na benwa bene lawa Kristo musungedi ase lambo mutam ase dongo munienge na benwa e wa Kristo eyala longe eyala loba ose biso leye biso dangwa na wa odinala tete munana mude musangi. Amen. Bebusedi bepasi mwaba mwemba mlondemba otene tila bena mbande ne Yehova loba longo nubusanwa o ekombwa Egipto o ndabwa makaka bona tete na bona yeye Yehova ende o kwalisa ne tumbalao ende olemo mioyo na mieka ende dokwe ya tumbalao ngea nitengen na dibende obonam mo na mo nde biso besedi mene na obeboteli bikwadao asele nde olango ya tumbalao nja eno bembe temedi bedi wengisa na ngena awerino o liele Mose ke nun aplasontane neni enano awele o bambe muloloma atandala nge ya Mose na ende nunye na nye nde owan akwalisa netumba nje na mo abole dinomo nya nye na Yehova amabise momene tongwe ya nje na ama bolano Yehova na biso dibi ye modi wele jemba mo amabise momene tongwe ya na nje ama bole ano biso ye pende kaneni amabise no momene tongwe ya na eyalao olongela sula badibedi dibela be obiamo na benga biamo dibela be obiamo onjiba ni dongamen ngana etum omabia noloba etum mpe omabeno bebe oliele bia laloba nde din bia laloba di malele nde nyolo olongela mudubedi tongo ya na sengane di masengane no Yehova osengane mo toso obia mo obata pe osengane mo yana bia laloba di dongamen la bola nde owana osengane pe mo. Tɛtɛ mɔmɛnɛ, tɛtɛ mɔmɛnɛ ongwanɛ na di bwé njaya eyala áō, ye na e mongwanɛ bisɔ ó ɓáta ó biya mɔ́. Ndé na e wɛdí tɛ́ ó ɓolanɛ bisɔ́ níka, yóŋgwánɛ́ pɛ́ bisɔ́ na é timbe ndé eyala yá seŋganɛ na kasu nyá ɓabíɛ́ tɛtɛ́ é wɛlɛ ó léɛlɛ nyólo na ɓepumá ɓáō ɓɛ́nɛnɛ ó loŋgɛ́ lásu lá bunya tɛ́. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eyala áō, ó ɓolanɛ láō, ɓôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄ na myá máyɛɛ́ ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Né tɛ́ŋgɛ́ ná tɛtɛ́ ná ɓole wá masóma ó nyóla eyala wá ɓedinɔ́ bisɔ́. E malɔndɛ bisɔ́ ó ŋgeá púlisɛ láwa, ó ŋgeá biya láwa, ó ŋgeá ɓáta lá biya wá, ndé na dí wɛlɛ biya wá toŋgoya na ɓeɓoló máɓolanɔ́ maloŋgɛ́ másu, ndé na toŋgoya na eyalá ŋgɔ na ó eyala na ó ɓebísé dí ó mábísɛnɔ́ nyóla ŋgɔ, ó ɓeɓoló máɓolanɔ́ maloŋgɛ́ másu, tɛtɛ́ dí ɓá te biya wá, ndé ó biya lá wá, dí bíya pɛ́ seŋganɛ wá. Ɓola dí njaɓea ó nyóla mikúsa na ɓána ɓá nyué, dí ɓɛ́ ó nyóla mambóa másu mɛ́sɛ̄, ndé mwembá mɔ́ŋgɔ toɓotoɓo. Á Yehóva mwembá mɔ́ŋgɔ na mbɛ́ ndé mulɔ́ŋ mú másúɛlɛ ó nyóla biya lá owá, ndé na seŋganɛ lá wá ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ tɛtɛ́ á panyisɛ búnyá ɓwányu, á ɓee binyɔ́ ná ló ɓá te pɛ́ tɛ́ biya mɔ́ son ó ɓôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄ ó dina lá tɛtɛ́ mna nam dí msáŋgi. Amen.